Alo. Geliyoruz. Orası güvenli mi? Güvenli. Bekliyoruz. Diğerleri geldi mi? Derman'ın adamları da gelmek üzereler. Tamam. Geliyorlar, hazır olun. Geldiler komutanım. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Nerede bizim emalatler? Geliyor şimdi. Hatta geldiler bile. Derman ne yapıyor? Var kafasında bir şeyler. Biliyorum. Ben de destek atıyorum. Osmanlı şehitliği iyi fikirdi bu arada. Aynen. Güzel fikir. Şehitlikten bahsediyorlar. Türk mezarlığını yakıp yıkmanızı istiyorum. Taşları kırın, tükürün. İsterseniz üstlerine... Özellikle de o bayrağı indirip yakacaksınız. Cayır cayır yanacak o bayrak. Duydunuz mu? Sen... Dinliyor musun lan beni? Dinliyorum. Sen hiç Derman diye birini duydun mu? Duydun mu iki defa? Ha, iyi, iyi. Eğer olur da başaramazsak hepimizi asar. Diri diri yakar. Bununla da yetinmez, çoluğunuzu, çocuğunuzu bulup keser. Duydun mu beni? Duydum. Duydum. Gözünüz kulağınız bende olsun. Dediklerimi yaparsanız zafer bizimdir. Hadi paketi ver de gidelim artık. Her taraf Türk askeri dolu. İnsan tedirgin oluyor. Paket burada, çıkıyoruz. Şimdi.
Silahlarınızı atıp teslim olun. Ne oluyor lan? Kim konuştu? Kim lan bunlar? Kim bunlar? Türk askeri. Teslim olun. Nerede lan o? Kim ateş ediyor lan? Selim kaçıyor, müsaade etmeyin. O bende komutanım. Ekipler burada komutanım. Sanki bir tane alınmış gibi. Kaç tane vardı ki? 2 yuva boş. Biri patladı, diğeri eksik. Nerede acaba o herif? Yakınlardadır komutanım. Hadi koş. Koş, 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 koş. Nereden çıktın lan? Senin gibi katillerin olduğu her yerden çıkarım ben. Şehitlik falan diyordun, öz bakayım. Yardım et. Söyleyeyim. Söz fazla acı çektirmeyiz. Adam olursan yardım bile ederiz. Konuşsana lan. Konuş! Yardım edecek misin? Aşık nerede? Çağırın. Aşık. Hemen gel. Alo. Koray yakalanmış. Seni söylemiş olabilir. Dikkatli ol. Ulan şimdi mi söylenir bu? Yeni haber aldım. Ne oldu ki? Asker bastı buluştuğumuz yere. Ne? Tüpler? İçinden bir tanesini alabildim. Hemen beni alın buradan. Çabuk! Tamam, birilerini çıkarıyorum hemen. Dayan biraz. Dua et, hala nefes alıyorsun. Konuş şimdi. Bir yere mi saldıracaklar? Söyle. Sınıra yakın. Osmanlı şehitliği. Oraya saldıracaklar. Kim? Derman'ın adamları. Lan onlar bizim şehitlerimiz. Oraya niye saldırıyorlar? Ne alakası var?
Türk bayrağı. Hadi yardım et. Ne zaman saldıracaklar söyle! Belki çoktan saldırdılar. Yardım et. Yarım saat. Yarım saat. Buradan hemen çıkarsak yetişiriz. Yarım saat. Yardım et. Geldim komutanım. Yardım et. Aşık bak şuna. Komutanım acil bir durum var. Yavuz ne oldu? Aldınız mı Selim'i? Aldık bizimle ağır yaralı. Biyolojik tüpler. Komutanım biyolojik tüpleri soruyor. Tüpler bizde komutanım. Ama eksik var galiba. Aldık komutanım ama eksik olabilirmiş. Osmanlı döneminden kalma bir Türk şehitlerine saldıracakları bilgisini verdi Selim. Ne? Selim söyledi. Oraya yakınız. Eğer emir verirseniz gidip bakmak, korumak istiyoruz. Bilgiyi teyit ettiniz mi? Değil ama risk almayalım derim. Gidip bir bakmakta fayda var komutanım. Dediğim gibi yakınız. Tamam, hemen gidin. Emredersiniz. Hemen çıkıyoruz. Aşık Çaylak siz burada kalın. Gerek kalmadı komutanım. Başaramadı. Layığını buldu. Yerel unsurlara söyleriz gelir alırlar. Hadi çıkıyoruz. Hafız. Nasıl aldı eşyalarını topladı gitti ya? Öyle işte. Pılını pırtını toplayıp gitti. Ya vallahi var ben sizi anlamıyorum ya. Ha, biz birleşmeye çalışıyoruz. Siz neden ayrılmaya çalışıyorsunuz? Ok yaydan çıktı bir kere. Aman tamam. Neyse boş ver ya. Sen nasılsın asıl? Of. Vallahi Bahar çok sıkıldım burada ya. Ya artık buradan çıkmak istiyorum. Sıcacık yatağımda uyumak istiyorum. Canım benim. Sakin ol. Biliyorsun mahkeme kararı. Ya biliyorum da burada da olanlar malum sonuçta. Neyse sağ olsun Ceren 2 tane polis gönderdi de. Aynen öyle. Sağ olsun. Bu arada Eylem'le Fethi'nin de arası bozuk. Fethi Eylem'e evlenme teklif etmiş. Eylem de kabul etmemiş. Eylem etmeyince Fethi'nin sigortalar atmış. Ne? Hadi ya. Ya vallahi sen de hiç ayaklı gazete olmuşsun ha. Aman be, moralin düzelsin diye dedikodu veriyoruz. Sana dediğin şeye bak. Hayır ya vallahi çok iyi oluyor. Canım sıkılıyor burada zaten. Ya ben bu adamları anladım biliyor musun Bahar? Yani bu adamlar zor adamlar. Kadın ruhundan da pek anlamıyorlar. Öyle. Ne bir ince düşünce, ne bir kibarlık. Gerçi Ateş pek öyle değil. Yani Yavuz da öyle değil ama damarı da basmayacaksın. Yani tabii bizde de kabahat var. Belki. Birazcık. Yani adamlar bütün gün canlarını tehlikeye atıp bir sürü badire atlatıyor. Yani ben arada Yavuz'a biraz haksızlık ediyorum. Hani ben onu da etmiyorum tabii. Yani 2 dakikada sat beni ya. Çok iyi.
Hayır ya vallahi şimdi biz ayrıyız diye böyle yani. Şöyle evli olsak, aynı evde yaşasak var ya burnundan getiririm onu. Zindan ederim hayatı. Adımı başına nasıl koymadılar diyorsun. Yani senin de adını Bahar koymuşlar ama pek çiçek açtığını göremedik. Güneşimi soldurdular be Nazlı. Ne baharı. Neyse ya geçti diyelim, geçsin gitsin artık. Geçti. Geçti ya. Deldi geçti. Çok romantiksin. Beyler mühimmat ne durumda? Komutanım ben iyiyim. Ben de. Ben de. Lan şu köpeklerin yaptığına bak sen ya. Yerin üstündekilere güç yetiremediler. Şimdi de toprak altındakilere saldırıyorlar. Umarım yetişiriz. Ben niye yaptıklarını anladım. Niye? Örgütler dağıldı ya Çolak'tan sonra. Sansasyon peşindeler. Sınır dışında da olsa orası bizim toprağımız. Bizim toprağımızda bizim bayrağımızı indirirlerse onlara moral olur. Gerekli yerlere haber verdin mi Hafız? Hafız. Emredin komutanım. Sana diyorum, duymuyor musun? Destek için haber verdim komutanım. Biraz daha bas şuna Karabatak. Emredersiniz komutanım. Sıkın. Gebertin hepsini. Sıkın. Hemen söyle destek göndersinler çabuk! Saldırıya uğradık. Türk şehrine acil destek gönderin. Komutanım. Yavuz, acil bir mesaj geldi. Şehitliğimiz saldırıya uğramış. Acil yardım istiyorlar. Karabatak kaç dakikamız var? 10 dakika kaldı komutanım. 10 dakika sonra oradayız. 10 dakika oradayız komutanım. Dayansınlar. Tamam, hadi göreyim sizi.
Oğlum gelmedik mi hala? Az kaldı Keşan, az kaldı. Komutanım gözünü seveyim yetiştir bizi. Yetişeceğiz. Sakin olun. Komutanım çok kalabalıklar. Dayan yiğidim. Dayan aslanım. Bu şerefsizleri sokmayacağız içeri. Şehitlerimizin adına. Gelin lan şerefsizler. Gelin lan şerefsizler. Gelin. Açın kapıyı. Girin içeri. O zaman başlayalım. İndirmiyor muyuz? Ben indiriyorum. Hadi. Bunlar nereden çıktı? Fener rahat olun, biz geldik. Dikkat edin. Çıkarmayın kafaları. Yoğun ateş altındayız. Bayrağı indirmemiz lazım. Tamam. Nasıl yapacağız onu? Ben seni koruyacağım. Bayrağı indiremezsek zaten Derman derimizi yüzer değil mi?
Zaten öleceğiz. Yürü. Tamam, ben indiririm. Hem de seve seve. Komutanım bayrağımızı indiriyorlar. Komutanım kaydediyorlar. Kafamı çıkaramıyorum. Görüş yok. Tekrar ediyorum. Görüş yok. Annemiş oğlumun babası. Bak babaya. Oğlum. Canım oğlum benim. Annemiş babası. Annemiş babası. Annemiş oğlumun babası. Bak babaya. İyi misiniz babam? İyiyiz oğlum. Ya sen? İyi çok şükür. Üzmüyor değil mi sizi? Üzer mi o hiç bizi oğlum? Bizim keyfimiz yerinde. Asıl senin keyfin nasıl? İyi operasyona gidiyoruz. Allah'a emanet olun oğlum. Her gece senin için, hepiniz için dua ediyorum. Allah razı olsun babam. Sağ ol. Seni daha fazla meşgul etmeyelim. İşin gücün vardır senin. Babam. Hakkınızı helal edin. Ahmet Kartal size emanet. Olur da şehadet haberimi alırsanız söz verdiniz ağlamayacaksınız. Oğlum, böyle şeyler söyleme ne olursun. Bak oğlum babana. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Görüşürüz oğlum. Allah'ım yardım et onlara. Ben gidiyorum komutanım. Dur. Kusura bakma. Bugün benim günüm. Komutanım. Hafız. Hafız! Hafız dur! Hafız! Komutanım! Hafız! Gel! Hafız! Hafız! Hafız geri dön! Hafız! Hafız!
kurşunu yedim bile. Bu daha ilki. Birazdan vücudum delik deşik olacak. Beni morga kaldırdıklarında vücudumdan 30 küsur kurşun çıkaracaklar. Askerlik yürek işi değil, gönül işidir. Gönülden yapılır. Askerlik ölmek işi değildir. Yaşamak ve yaşatmak için yapılır. Kendimi bildim bileli asker olmak istedim. Bir insanın sırf masum insanlar huzur içinde yaşasın diye hayatını feda etmesinden daha güzel ne olabilir? Yaklaşık 20 yıldır askerim. Arkadaşlarımı, komutanlarımı ve karımı kaybettim. Hepsinin ardından gözyaşı döktüm ama hiç üzülmedim. Onlar Allah'ın izniyle cennetteler. Allah'a hamdolsun, bana da şehadeti nasip etti. Bana sorarsanız yaşamak mı isterdin diye, evet, çekinmeden yaşamak isterdim. Bunlar hiç olmasın isterdim. Hep beraber sevgi ve barış ve huzur içinde yaşıyor olmayı isterdim. Allah'ın dediği gibi, eğer onlar barıştan yana olurlarsa, sen de barıştan yana ol. Ve Allah'a güven. Çünkü işiten ve bilen O'dur. Hafız!
Bunlar bizi mahvedecek. Hadi çıkalım. Yapacağımızı yaptık zaten. Hadi çekilin, çekilin. Komutanım dikkat edin! Lan! Hafız, kardeşim. Hafızım. Komutanım ölmemiştir o. Komutanım ölmemiştir o. Hafız abi hadi abi. Hafız abi aç gözlerini abi hadi abi. Aşık. Abi baksana adamın yaralarına hadi. Yok ki abi bir şey. Baksana abi adamın yaralarına hadi abi baksana abi. Hafız abi. Ölmedi diyeyim komutanım. Başımız sağ olsun.
İşte bu ses. Bu acı. Bunu duymak, işte buna paha biçilemez. Abim. Ali Haydar'ı tanırım. Birlikte görev yapmıştık. Sağlam adam. Yazalım bunu. Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arnamız şişesini daşa çaldım kime ne? Ah Haydar Haydar, daşa çaldım kime ne? Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah Haydar Haydar, seyreder alem beni. Sohular haram demişler, bu aşkın badesine. Gece karanlığında yürüyen karıncaları görürsün, bizimkileri göremezsin. Gördüğün an, öldüğün andır. Benim kime ne? Ah Haydar Haydar, günah benim kime ne? Nesimiye sormuşlar, yarın inen hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Ah Haydar Haydar, o yar benim kime